Дзӕуджыхъӕуы цӕуы «Лидеры в дошкольном образовании» зӕгъгӕ конкурс. Сарӕзтой йӕ «Воспитатель года России» зӕгъгӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы фӕлгӕты. Ӕркасты архайы 14 адӕймаджы. Се хсӕн музыкалон разамонджытӕ, хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ. Конкурс арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Ныридӕгӕн цӕуы дыккаг. Архайджытӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной презентацитӕ, сӕ куысты ӕууӕлты тыххӕй радзурой, сабитимӕ бацӕттӕ кӕной мадзӕлттӕ. Ӕркасты амидингӕнджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мадзалы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты хъомылады ног технологитӕй пайда кӕнын. Хъомылгӕнджытӕ хъуамӕ сӕ фӕлтӕрдзинад равдисой федералон паддзахадон домӕнтӕм гӕсгӕ. Афӕдзмӕ мӕнӕ йӕ рӕвдауӕндоны интеллекты цӕуынц мадзалтӕ. Лидер скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕгтимӕ. Бацӕттӕ кодтой сын фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сӕ уыдон хъуамӕ тыхджынӕй ахицӕн кӕной. Фыццаджыдӕр кӕсын, куыд арӕхсынц хъомылгӕнинӕгтӕ сабитимӕ архайын ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕйы уаг куыд лӕвар кӕнынц, иуыл.